pašte 50 žene, pačav ke po Facebook maj avena sa kadja žene, akana dikhlem ke o Angelo putrda o Facebook, o Del te suncol vi amare phralen, amare phian, kon godi si po Facebook, ande kadja rat, kado si o pervo džes le kadale beršesko 2021, aj pačav ke o Del si te kerel but buči, kako programo si te žal dži kaj patra dži, si jekh sezona kaj keras, si jekh termino kaj si te phiras kaj škola le studenturi, aj phenas tumenge hancuka kadja lavramasa sar si te keras, so si te keras. Amaro rudžimo si te keras dži kaj patra dži, dži ka štarto šon, ma pačas ke o panšto, šovto šon kerasa jekh bari misiona, kaj pale čidas ame sa ande jekh than pe gloria le Devleski. Te rudžis ame te žal tar kado nasvalimos dur, dur amendar anda anav le Kristosko, aj vi kadala glatici kaj si nasvale, ašunem ke vi o pastor Blazo anda San Francisco phares leske, leska romnjake, line o koronavirus, aj vi maj but džene. Užem či maj seras ame ke sako džes, sako minuto avena amenge mesažuri, kaj phenena amenge ke nasvajle o narodo. Numa aven rudžis, aven pačas ame ande jekh Del baro žuvindo, aj pačas ke o Del kerel peski buči, aj cas le Devles vi anglal ande kado časo kaj sa keras e voja aj buči le Devleski. Tegara pale si ame programo sa pe kadala časuri si te las ame, aj antuči si te avel amaro phral o Laci Frankfurt, aj Jožo, kaj si te anel amenge o šičarimos pa e buči kaj si te keras katse pe škola bris. Amen. Aven rudžis. Amaro Del, amaro Dad, avas Devla rat angla tute, muro Del, aj prezantis ame sa le phral Devla kaj sam po Zoom arat, aj vi po Facebook, muro Del, avas angla tute Devla ande kado časo, muro Del, te mekas Devla čačes sa pala tute, aj te mekas te les tu, Sunto Duho, o kontrolo. Devla, mangav Devla te suncos sa amare phralen, sa amare phian, kon godi dikhel ame adžes Devla. Aj so godi Devla adžes kerasa Devla, te avel Avesko. De ame Devla te na keras če šipka, če doš Devla, numa te ašunas ka čo Sunto Duho, te las ame pala tute, te keras Devla, muro Del, na amari voja numa čiri. Mangav Isus čo rat pa amende savorende. Aj prezantis tuke Devla kadale cinore glaten Devla, kaj si Devla ande špiti, kado cinoro kaj si les problemo Devla po ilo Devla, o kaver pe godži Devla, kaj si nasvale Devla ande špiti, či žanav Devla so si, Devla, pastoruri, servitoruri si nasvale, kaj si le vi korona, vi kaver nasvalimata, but nasva, nekazo, problemuri si Devla, andel ceri, andel kumpeni, andel foruri, andel cema, ma Devla mangav Devla te cos čo vas, muro Del, ke či vorba Devla phenel, ke so godi mangas ande čiro anav tu desa. Či vorba Devla phenel Devla, ke so godi Devla mangas ame Devla si te avel amenge dino, ame či mangas Devla rub, sunakaj, buča, bigoresko lumjake, ma so mangas Devla, o sastimos manušengo, glatengo Devla, ke či vorba Devla phenel, ane čire šindimata, ane čire reni ame sam saste. Anda kodo Devla rat rudži ma sa mure phralenca, či vorba phenel duj va trin žene čidine, aj te si dakordo, te mangen vareso, me o Del si te dav le. Anda kodo arat me pačav ke so godi rudžis ame, anda sa le nasvale, anda sako situaciona, problemo, pačav Devla ke tu des ame, benis ame, tu dirižis ame če duhosa, aj sako phral, sako manuš so godi keras arat, te avel Devla pala tute, pala čo gindo, pala či putjara, aj nais tuke, muro Del, ke tu Devla čidan ame, ke si tu vareso special te des ame arat. In Jesus' name I pray, nais tuke, muro Del. Amen, amen. O Del te suncol tume, aj gini ma ke o phral o Laci lel anglal. No, sar kaj phende amaro phral o Stevo, aj sar kaj phende sa le phral kon sas do mikrofono, te suncol tume o Del savoren akana kaj ašunen vi po Facebook live kaj san, aj vi kon dikhela recorded, aj vi sa le žene kaj sam ande škola, akana ande kadja klasa, te suncol tume o Del, aj te žutil tumenge o Del. Las ame akana ande vorba le Devleski, žanav ke sa pastorja san, servitorja san, ke vi tume žanen e vorba le Devleski, prinžaren e vorba le Devleski, katse či kamav, aj či thol ma o Del pe kado te konvertin tume, te den tume ka Del, katse ferdi kamas te anas ando maklimo le Sfântone Duhosko, e gindo kaj avel opral kata Del, kata lesko Duho, sar jekh misiona romai, te aljaras e vorba le Devleski, te aljaras o Sfânto Duho le Devlesko kaj žutil ame paso po paso, te žas maj angle ande leski buči. Kamlem pe kado berš o nevo, adžes sam ando 21-to jekto, 2021, aj kamlem te šaj las ame ande vorba le Devleski Adjes nai Bible study, adjes mandar avel ferdi ek vorba, o mai anglal sar te anel o Stevo e vorba le Devleski, ek vorba hai gindo katar o Del karing le phralde. Sa skurto si, ma gindiv ke interesno si. Džan manca ando Jezaja 43, 18 hai 19. Jezaja 43, 18 hai 19. Hai mangav kado savore te ašunen ke vorba le Devleski si. Kote phenela te akadea, Jezaja 43, 18 hai 19, phenela te akadea: Na mai thon tumare gindurea pe so nakhlen. Na mai thon tumare gindurea pe tumaro phas. Na mai len sama pe kodo so sas. Ke nu ma dikhen, phenel o Del. Kamav yek nevi buchi te kerav. Hai vužem akana lel gata te bareol. Numa uni žene či prinžaren. O Del phenel, me kerav yek drom ando deserto, ande pusta. Hai me mekav te nakhel pai kote kai si phuv šuki. O Del katea kerela, me phralale. Hai kadea vorba si tumenge, la misionake, la romaiake, adjes phendi, bistren o palpale. Na thon sama so nakhlam. Bistren o phas. Ke o Del phenel, kamav ek nevi buchi te kreiv, ek nevi buchi te kerav, ek nevo berš, ek nevi buchi šinavel amenge o Del ande misiona e romani. Hai phenel, vužem lel te bareol. Hai kamav te phenav tumenge, butivar si mišto te das ame gindo katar avas, var so nakhlam, var so sas o phas. Numa nai mišto te inkerdi o vas ka kodola džedi. Ke o Del si ek Del kai lo inovativ. O Del si ek Del kai kerel sa nevo, sar phenel ando Revelation. O Del si ek Del kai či bešel pe ek than. O Del si ek Del kai kana godi žal angle. Makar te ke či paruvdžol, numa kana godi lo nevo hai freško. Ke šora či getol, hai šora nai les getomo. Anda kodo kamav te phenav tuke, ke o Del o Svinto anel ek nevi džili, o Del anel ek nevo gindo, o Del anel ek nevo svincomo, o Del anel ek nevi bav, ek nevi chance, ek nevo servimo, ek nevo maklimo kamel te del tu o Del o žuvindo. Butivar si pharo, kana inkerdi o vas prazor ka purano, či biristearesas te las o nevo. Mišto si te des tu gindo katar avilan ai so kerdan. Mišto si te žanes sar lea pe či buči ai sar kerdan la. Mišto si te žanes angla tute. Numa nai mišto te inkras kai nostalgii sa kote. Ke kana inkrasam prazurales kote, ma nai amare vas puterde te las le dželi le neve. Hai amaro Del si ek Del kai kerel sa nevo. Ek nevo čeri, nevi phuv, amaro Del si kai kerda o nevo Jeruzalem, amaro Del si kai kerda e nevi kreatura, amaro Del si kai kerda ek nevo Adamo, amaro Del si kai kerda e nevi mol, amaro Del si kai kerel o nevo džes, amaro Del si ek Del kai kerel sa nevo. Hai kodole gindosam anglemas kado berš te startis, sa kadea sar vi kai leasam ame amari škola, e škola kana phenav amari, Romani International Škola Bris, akhardi katar o Del pašte de 20 berš, o kaver berš si te avel 20 berš, deki kamav te phenav tumenge ke kadea škola si instrumento andel vaz le Devleske. Ame či rodas kate te bareras e škola, ame či rodas kate te vazdas o anav čačes la školako, ame ferdi rodas o instrumento te servil le Devles, ai le manušen pe soste si thodino. Akana kamav te phenav tumenge pe soste. Hai sostar keras kadea škola, hai sostar trubul te avel amenge laši katar o Del o žuvindo. Ame sas ame pastorurea, servitorurea, diakonurea, kandidaturea, manuš kai keren buči ande misiona e romai, hai but džene, phralale, kamen, roden te barearen pesko ministerio, te barearen pe pes, te bareon ande džela, te dikel. Hai kamav te phenav tumenge vareso, muro phral. E škola katar o Del či rodel te barearel hai te vestil manušenge anava. E škola či rodel te barearel manušen personally. E škola ek memeli. Hai kamav te phenav tuke akana sar phabol e memeli. O cego la memeliako nai te bareol e memeli kana phabol. O cego kana servil e memeli, janes so kerel? Bilal. Kana e memeli bilal, hai hasavol, hai tsiniol, atunci phabol. E memeli kana chi mai bilal, hai chi mai tsiniol, chi phabol, chi inkrel. Hai kamav te phenav tuke, ke ande škola si o programo, o prichomo, te sichon le manuš te bilal lengo self, von korkoro, pengo ego, pengo me, o manuš, te bilal. Anda kodo šaj avel tuke kontrerio o gindo, ke tu gindisajle, nane borim te aves akate, si manuš kaj barion, kaj dikas le mai zor, ai gindo manušesko, numa o chacho djela so si andre kate, kate si, kaj me rodas, pai patsma le Devleski. Manuš kaj le dostojni te phenen me kamav te bilav, me kamav te tsiniuvav, me kamav te avav ek memeli kaj phabol, ek memeli kaj phabol, kaj kerel peski buchi, trubul te janel ke trubul te bilal ai te tsiniul. Hai ta kodo si e buchi la školaki. Hai kamav akana vi te phenav tumenge sostar, muro phral. Ke ame la školasa mangas te vazden pe le ministerurea le manušenge. Hai le ministerurea le manušenge, vazdine ministerurea, phenav tumenge kaste si vazdine ministerurea. Akana phenav tumenge. Kal manuš kaj si tsine, si lenge ministerurea bare. Dikh, kontrerio djela, na, tume gindin, kako manuš si les baro ministero, ke bari djela manušeski lo, no. O ministero kana bareol, o manuš trubul te tsiniol. Hai sode o manuš chi tsiniol anda pesko personally, o ministero kodle manušengo nai baro. Si le ministerurea. Pa save ministero akana? Pal panj ministerurea. Kaj phenel le ando Efeza 4:11. Ministero apostoliko, profetiko, pastoro, evangelisto, sicharitori. Kadala ministerurea si manušenge ande khangeri, thodine ande lenge traiurea katar o Del. Numa kodola ministerurea dui droma si le, si uni jene kaj chi funkcionuin, hai si jene kaj funkcionuin. Kodola kaj chi funkcionuin, chi phiren, chi keren efekto, si le ministerurea ke prea baro le manušengo me, ta chi biril o ministero te sikadjol. Ke diferento si aves tu kate te bareos tu, var te bareol cho ministerio. O manuš kaj rodel te bareol vo, o ministero lesko ašel po drom tsino. O manuš kaj rodel te bareol lesko ministerio, trubul te janel mai anglal ke cho tu trubul te sichol te tsiniol. O manuš kaj tsiniol, mekel than ka ministerio. Hai phenav tumenge akana sar bareol ministerio, bareol pala maklimo le Sfintone Duhosko. Ame chi rodas kate organizacija makli, ke kasaveatar nai. Ame chi rodas struktura, ame chi rodas reglurea, ame chi rodas ordina makli. Struktura makli. Ke kadalendar djeli andi Biblia chi arakhes. Janen pe kaste perel o maklimo? Pe o partikuler manuš. O manuš kaj telearel pesko ilo angla Del, ke janel ke o Del akhardea les, pe kodo manuš perel o maklimo zurales, baro, hai pala maklimo sar si po manuš, kadea strefeal hai funkcionuil o ministero le manušesko. E Biblia mothol pal podarki, ke si sar ek izvono, kaj chi prinjares lesko sound. So manuš kana nai ando duho. O manuš kaj si ando duho, strazo maleres leski melodia, hai biris te des ande lesko takto andre. Kamav te phenav tumenge, muro phral, pastorurea, servitorea, manuš kaj keren buchi kal khangerea, sostar si e škola laši. Na primer phenas, e škola kacha si internacionalno. Ai vi adjes sam internacionalni manuš anda sa Europa. Ke las la maklimo te anel tuke ek sicharimo, ek sicharimo kaj avel anda mai vucho level maklimasko. Anda kodo naštil sako te lel kate than te servil, ke pala maklimo jal e djela, muro phral. Akana kamav te phenav tumenge ke but drom mande keren manuš telefoia po 50 djes, ai mothon mange ke si le lashe idei, te trubul ame zurali struktura, trubul ame zurali ordina, trubul ame manuš kaj terdjaren le kavre manušen, trubul ame organizacija zurali, trubul ame ordini, trubul ame regli, Trubuna me kakalendar dilateramo so si slobodo, so nai slobodo. Kamav te phenav tumenge, muro phral. Ande Biblia shoha chi arakhena e perfecto structura. Ande Biblia shoha chi arakhena e perfecto organizaționa. Ande Biblia shoha chi arakhena e perfecto misiona. Ande Biblia shoha chi arakhesa kako sistem las les ai keras les. Ande Biblia arakhes manushen kai si makle. Hai butivar phenav tumenge sostar nai ande Biblia yek structura, yek organizația. Phendi, kacha len ai keren anklel tumenge. Ke nai yek, mai but structuri, mai but organizații, mai but metoduri si ka Del. Numa yek manush makle. Dikh sostar. Gindin tume ke mai lashi structura te avela ande che vas. Organizația te avela ande che vas. E mai lashi regla, ai mai but drama te avena tu dramome. Numa tu te chi san maklo katar o Sfânto Duh. Tume gindin ke len pe rom pala tumende so tume phenen? Var so me phenav. Le manush chi len pe pala tute anda kodo ke tute si lashi ordina hai lashi regla. Phenav tuke, le dui tabli bareske te keresa le tu magdata. Kai sas le 10 zakonura, hai te hules lensa pai plain tele. Hai te chi san duhosko, kanchi chi servin. Nothing, kanchi chi keren. Ma akana phenav tuke amboldines. Te san manush maklo, hai vi te nai tu le metodi le perfecturea, numa te san maklo, o maklimo kai si pe tute, len pe manush pala tu. Anda kodo ame kai kada škola, chi rodas kacha organizația, kacha, kat kas el regli, kat kas o vorta. Ke kodola djeli lashe le po trito, štarto than. Ma kodola djeli kal manush kai nai makle, chi keren kanchi. Anda kodo so e škola rodel si manush makle katar o Del o juvindo. Akana so kerel o manush kai si maklo, o manush kai si ande pesko ministerio, so kerel les kada o maklimo. Pa maklimo djela, pa sfântsomo le Devlesko. Hai kamav te phenav tumenge akana sostar. Le rom gindin ke lashi avel e misiona, te thasam reglurea, te thasam ordinurea. Chi phenda mange yek phral kado. But phral, ai vi me gindivas, thas reglurea, thas ordini, ramos le lila, phenem tumenge el tabli shai anas magdata le 10 krisența, ma gindin tume ke kodola terdjaren o nasulimo ande lumnia, terdjaren kodola, ai vorton kodola le manushen, azban kodola le manushengo traio, kodola djeli chi azban traio. Le manushesko traio janes kon azbal? O Sfânto Duho le Devlesko, kana si pe ek manush, pe ek ministerio. Anda kodo trubul te vazdas le ministeron opre. Hai kana phenav te vazdas le ministeron opre, glata te avela, trubul te des tu tu rigate, te mekes pala kodea glata, ke leste si o ministero. Ke nai glata si kai phiravel ame, hai phiravel e buchi le Devleski, numa o maklimo kai si pe leste, o Del kai thodea les ande kodo, kodo phiravel. Sogodi e misiona e romani dikhela pel manushenge bărš, dikhela pel manushenge titlurea, dikhela pel manushenge barvalimata, kasko shav san, kasko shav chi san, sogodi e misiona e romani kadala djeli dikhela manush. Hai sogodi dikhes o manush, kothe bushol, chi san memeli kai tsinios, kai phabos, numa san kai rodes te bareol o manushikaimo. Ande misiona e romani phenav tumenge so si kai chi funcționuil. Nai le regli, nai le zakonurea, nai le paragrafurea. Phenav tumenge so si, ke but manush le bare ando mas, ando manushikaimo, ando romaimo, ai tsira manush si kai thon pe tele. Te djinaven amanța ando Revelation, ando 22-to tapalal ramol, kai ramol pa Njevo Jeruzalem. Kana hulisto tele o Njevo Jeruzalem, ai dikhel les ai mothol intrego foro sumnakuno, o drom sumnakuno, ma mothol le vudara, le 12 anava le apostol, le profetonge sas, le kumpania le Devleski, le vitsi, le 12 sas ramome pe lende, le 12 vudara. Si manush ande buchi le Devleski kai si vudara. Hai kamav te phenav tuke, kodola si le manush kai si akharde, thodine katar o Del ando servimo te aven vudara. Numa akana, tu trubul pa tute te aleares, che vudar san tu, nakhen manush tutar, nakhel e buchi tutar, vor ke san tu amborim vudar phanda do, vor ke chi mai nakhel tutar kanch. Mai ramol sa kothe, pa Njevo Jeruzalem, ramol ke o drom haj o zido, le cigli le zidoske, si anzarde pel 12 kaj si po fundo kerde. Džinavav tumenca. Džan manca ando Revelation, ando Apokalips, 21:12 ramol akada. Le 12 vudara, ramol 12 vici le židovonge. Ramol, haj o zido le forosko inkerđol pe 12 bah kaj si ando fundo, ando fundamento, kaj si le anava le apostol. Kana kamav te pušav ma tumendar. Pe soske bah sas ramome apostolonge anava? Pel bah opre po čardako, po daho? Na. Sas lenge anava ramome pel felestri? Na. Sas lenge anava ramome po zido? Na. Kaj sas lenge save bah? O Kristo. Po fundamento, po fundo le kheresko, po ground. Kote sas lenge anava. Kamav te phenav tuke ke bari artisto, bari kunst si, te aljaren pe le manuš ke sogodi maj baro ministerio, džanes kaj arakhes le tatele. Dikhes, či arakhljam le opre, či ramolas po daho, lengo anav ramolas po fundamento le kheresko. Aj kodo bušol ke l' kaver birinas te phiren pa lende. Anda kodo kamav te phenav tuke ke trubul te sičos ando spiritual, jertin ma ke phenav kada, trubul butivar te kerđos po njava. O maj tele kata maj tele. Andi buči le Devleski, so maj baro ministero, maj cino trubul o manuš ande peski personalitate te avel. Kada sar si le apostolura, phenel, o fundamento, o tretuaro kaj phirel pe pa leste, lenge anava kote le ramome andre. Haj kamav te phenav tumenge so signifikil kodo, ke o maj baro than mekle le Devleske, von cinile, a o Del o Svinto barilo. Vi pa Kristo ramol, pesko divlukaimo šuda pa peste korkoro, haj ramol anda kodo, de pala kodo, dealis o Del o anav kaj si pa sa la anava. Haj kamav te phenav tuke, te kames te bareos ande čo ministry, kathe san pe lašo than, ke kada škola bararel le manušenge ministries. Haj te si tu ministerio zuralo, tu atunči čiroj buči zor kerela buči andi misiona e romani. Haj so trubul ame po 2021, naj ame metodi, naj ame reglura. Te phenav tumenge me. Mala džuvas ando marco. Haj anen mange sa tumare reglura. Haj man naj ma problemo te ramos le sa pe ek tabla, haj thas le andi ek tabla harkui, haj phenas am sa le Romenge, len tume pala kado. Atunči pušava tume, trin šon pala kodo. Line pe l' Rom pala kodola dženi? Terdžilo nasulimo, pahuvden varikas kodola tablasa? Kanč. Ke e pervo so trubul te njevol aj te pahuvdžol, si ame l' servitore, andal maseske trubul te kerdžuvas duhoske, andal bare trubul te sičuvas cine. Džanen tume so sas o berš 2020? O Del das ame jertimo haj mila, grace, gracia, te maj šaj kijis ame, haj te mekas te pahuvel ame. Kon či mekla te pahuvel les o 2020, te na pahuvdžila tute, jertin ma ke sikavav kada, katka aj katka, kanč, pača ma, ke baro problemo si tu le Devlesa. But pastorea, kaj si le anav pastorea, but servitorea, but manuš, si te terdžon ande kado berš, haj si te bilans, si te hasavon paj mapa spirituel, haj či maj dikas am le, aj džana kada bi anavesko, bi vorbako rigate. Le manuš kaj mekle te pahuvel o Del vareso ande lende, haj te njevarel o Del vareso ande lende, haj kamen te bilansaren memeli, sar phenda o Johanes, vo te bareol o Del, aj me te cinjuvav. Kodola manuš lel than ande tute, lel o Del than ande či buči, lel o Del than ande čo ministerio, haj si te vazdel o Del njeve ministerurea, haj si te vazdel o Del ministerurea kaj si makle. Haj kana phenav ministerurea kaj si makle, kodo či bušol so de beršengo san, aj so de love si tu, aj soske calja phiraves, aj soske kravata si tu. Ke kadala dželi ando 2020 gotosajle, haj me kamav te phenav, stop te keras entertainment, stop te keras show, stop te keras kadala dželi te bareras ame, ke kamav te phenav tuke vareso. Te kerdan le Bahtalo čo drom, ža ker le angle, kado naj o drom la khangereako, kado naj o drom la misionako, ando 2021 trubul ame vareso njevo, aj kodo njevos ek njevo gindo, ek njevo ilo, kaj thas amenge ame cegurea kaj aven njeve katar o Del o žuvindo, katar o Del o svinto. Mišto si te inkras ka amari misiona sar nostalgia, de 50 berš avile l Rom ka Del, kerde kako, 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 numa naj avea te soves pe kodo, haj te inkerdžos pe kodo, ke ek matora po vulojo purano či tradela but. Amen trubun ame njeve šavore, njeve Rom, njeve anava, njeve manuš, njeve phral kaj miščil le o Del, haj le sar ek amblal kaj phabol pherdo jag, pherdo anda Svinto Duho le Devlesko, amen čačes či žutin ame akana regli, haj či žutin ame l tabli le zakonoske, so amen žutil ame si šavore pherdo anda Svinto Duho le Devlesko, haj ciga anda manušikaimo, šavore kaj birin te phandaven o muj, manuš kaj birin te teljaren pe, haj te cinjaren pe, haj kado sa transportin ande tumare khangerea, ke me žanav ke vi tume žanen te sičaren, me žanav ke vi tume žanen te pričon, vi tume žanen te keren e buči le Devleski. Numa kamav te phenav tuke vareso, čiro than inke naj internacional, na ke či san, či san inke baro akana rodes maj zor te bareos te les kote than. Stop. Maj zor trubul te teljares tu, haj te ingres tute ande čiro foro o svincomo. Haj kadala dželi so les kate gindo katar o Del, vorba katar o Del, zumav ta praktikin pe čiro than kote kaj san. Haj kado si dikes o amblal, e jag kaj ingres. Na e regla, na e hrtija, tu žuvindo san ando pačamo, žuvindo san ando sičarimo, žuvindo san ande vorba le Devleski, si tu inspiraciona katar o Svinto Duho le Devlesko, haj kodola sa boldes pe čiro than, haj so si tu tut, inke les katkar o vareso, haj thos opral, haj vazdes, haj buduis, haj vazdes, haj buduis, haj vazdes, haj buduis, ži puni bildil pe ek zurali buči kote kaj san. Amen či trubun ame phral, haj la misiona či trubul la phral, kaj vazdas pe avreski phuv e buči. Tu trubul pe čiri phuv te vazdes. Haj kamav te phenav tumenge, phralale, me naisiv le Devleske anda kado medium, kaj si kado Facebook, var kaj si kado Zoom, kaj keras, numa kadea džela žanes so sas, phralale, leam la ke musaj, e musaj andeas ame situacia, numa nais tuke Devla ke pa 3 šon, pa 4 musaj te getol, pa 5 šon, haj das palpale ande normalita, haj akana kamav te phenav tumenge vareso. Akana kamlemas te dikav so si anda kadala but kanalurea, so si anda kadala but pričomata, so si anda kadala but testimoniurea, so si anda kadala but džilea kaj phenden. So kerdžola pe lenca. Akana phenav tuke. Si ke kerdan le te vazdes le Devles, či jekh anda lende či avela hasardi, či jekh džili, či jekh rudžimo, či jekh pričomo, ke vorba le Devleski kana žal katar o Del, musaj te kerel peski buči pe soste la tradini. Jertin ma akana so phenav, te si ke ferdi po šov keras var pel barimata, getola kado, mudaras ame le ferdi, das palpale ande realite, haj o efekto žanes so sas, 20 časurea bi goresko. Žanes so si bi goresko, te kerdan sa kadala programurea so phendem, haj konik či del pe ka Del, konik či prinžarel le Isusos maj zor. Naj bolimata, naj konvertimata, atunči tajne kerdam kado. Anda kodo me pačav, haj me rudživ te kerel o Del ek nevi buči amenca kado berš. Te mekas o Del te bareol, ame te cinjuvas. Haj te avel ame ek target, ek cilj, ek cego, haj phenav tumenge savo. Sar godi puterdžona le vudara, ando marco var kaj 40 var, palaj 40 var ando milaj. Ži pa atunči trubul po čačimo le Devlesko kadala but pričomata kaj avile katar o Del, kadala školi, le pastorea kaj phenen peske pastorea, pričitorea, eta kate si dikes, sako anda amende, žanes so, po 10, po 20 manušen trubula te konvertin pe, haj te ingres le ka bolimo. Ke kote so efekto, te bareon le khangerea, kodo si džela, prinžarde l manuš le Hristos, prinžarde manuš le Devles, te testimoniurea pala kodo te ašunas le, sar sastile kodola manuš lenge, sar paruvdžile lenge traiurea, eta kate si kaj kamav te resav tumenca, phralale. Le pandž ministerurea, kodo bušol sa kakala so sam akana andre. Kon si makhlo apostoliko, profetiko, pastoral, evangelisto, sičaritori, diakono, kandidato, so godi avesa, džilabatori, muzikanto, trubul te avel ek efekto ande kadea buči, phralale. Sar phenel ke si l pandž ministerurea. Te edifil pe, te bareol e khangeri le Devleski. Jal maj tele, la khangerea či trubun la regli te vazdel pe opre. La khangerea trubun la pandž ministeruri ramol andi Biblia te vazdel pe khangeri opre. Anda kodo phenav tumenge, škola BRIS nai kerdi te keras organizacija, te ramos Rama, ai dila, te avel, no kadea phenav tumenge. Varikana sas Rom phure. Ai von dena strat kala bevati, na marel pe koni, ke kon marela pe ašel la kompania ke responsible. Ali šavore la žaves račime kerenas, čačes khanč, kelenas pe pala lengo murš. Či trubul te aves rašai te ašaves kasavendar dželi. Či trubul te aves pastoro te ašaves kasavendar dželi. Ke vi le Romen ande Krist si le kadea vorba pala sokaši, pala zakono romano. Numa ando 2021, kadala dželi ma nai, mo phral. Kadala dželi koni či ma lel pe pala lende. Kamav te thav tumenge ferdek semno, ai gotosarav. O Donald Trump, kai či buntuisarde andel gaže, kai či vazdel gažen, ta dine po Kapitol, ankalavenas o Biden, ankalavenas les avri, makar te ke les alosarde l gaže. Ai zumavenas zorasa te ankalaven les avri, vo vazdel gažen. A kodo kamav te sikavav tumenge ke si ek semno. Kai džes le manuš autoritet soske avela. Kata mai baro prezidento, anda mai baro kher, kai si mai bari zor, o Kapitol, ai dine l manuš opral. Ke l manuš si rebelurea, ai den opral. Ai vi pa tute den le manuš opral, ai vi pa ma, ai vi pa či organizacion, ai vi pa mui. Žanes kon ferdi nakhel, žanes kon ferdi phagel la lumea, na regli, ke phenem tuke, ka Mozes sas le 10 tabla ando vas, vi kola phagadea le pale pe lende. Si makle katar o Del o žuvindo. Manuš kai sičon e vorba le Devleski. Manuš kai trail e vorba le Devleski ande lende. Manuš kai sikatka marde e vorba le Devleski ande lende. Anda kodo si e škola kadea important, akana phenav tumenge pe kado gotosarav. Anda kodo vi but o dušmano anel vorbi kai škola, mothon le manuš. Nai bari džela e škola, mek te ašel škola, ke sar bute e škola nai importanto. E škola mek te žan le šavore kai škola. Muro phral, kai san kuči, ai ko džaver Rom ke servitoria Devleske san. Či alen ke o dušmano thol kola gânduria l manušenge. Phenav tuke sostar. Ke nai le manuš zurale kai si le katka 10 Rama, ordini. Žanes kon si o zuralo? Kon žanel e vorba le Devleski, kodo si o zuralo. Akana tume phenen, le šavore mek te žan kai škola. Anda kodo le šavore si len e misiona. Ke žanen kas si zor andi buči le Devleski. Kon žanel e vorba le Devleski, kodoles si zor andi buči le Devleski. Žanen pe kasko mui kanden le manuš, kaste si e vorba le Devleski. Žanes pala kon bararel la khangerea, kaste, kon žanel e vorba le Devleski. Ando žanglimo šai pučol o manuš, šai. Numa anda žanglimo vi šai barol o manuš, ke kote si mai bari zor, kana si tut e zor la vorbaki. Ha kana si tut e zor la vorbaki, o Sfinto Duho pe kodea vorba makhel le manušen, pe kodea vorba pherel le manušen. Kote kai si vorba, kote pherel o Sfinto Duho. Kana o Del phendea mek te keras, mek te avel, atunči o Sfinto Duho miščisajlo hai kerdea. Anda kodo kamav te phenav tumenge. Sa l Rom kai roden karisma, sa l Rom kai roden o makhimo, andel reglurea, andel metodurea, andel formi, ando titlo, komiteto, prezidento, pe kola buča či miščil pe o Sfinto Duho. Ai tu phenes, apti varikana sas kodola dželi. Te sas varikana, kodea si mol purai, pe kodea vremea sas laše, pe kača vremea nai laše, pe kača vremea si manuš kai žanen e vorba, a o Sfinto Duho makhel le, ai vorba, ai o Sfinto Duho keren explosion, te žal e buči le Devleski angle. Anda kodo rudživ tumenge, ai vi mange, te kerel o Del o Sfinto, vo te barol kado berš, ai ame mai te ciniuvas, ai leski zor te lel than ande amende, te vazden pe ministerurea, džes akharav pel terne Rom, pel terne šavore, pel terne manuš, ai vi pel pastorea kai keren buči lokal. Te avel o Sfinto, te miščil pe o Sfinto le Devlesko Duho pe tumende, te thol o Del karimata pe tumaro traio, te strefean ande kumpania tume na sar reglurea, na sar gârtia, na sar e tabla, numa sar žuvinde ketani le Devleske, ke san pherdo Duho, ka kana dena duma, te alaren le manuš ke o Sfinto Duho del duma, ke o Del del duma, te šindžon lantsurea, te peren zidurea, te phadžon vudarasa strune angla tumende, te keren e vorba le Devleski, te keren e voia le Devleski, te šai skepin pe manuš, te šai paguvdžon manuš, te šai bolen pe manuš, te šai konvertin pe manuš, hai te prinžaren ke o Iesus Hristos trail, kado nai metoda, kado nai forma, kado nai organizacia, kado si o žuvindo Kristo maškar amende. Te sfintsol tume o Del, ai te žutil tume o Del savoren. Ži kate sas so thodea ma o Del po ilo, te hulavav tumenca muro gândo ande vorba le Devleski, hai mekas akana ka amaro phral, ka pastoro Stevo, te žutil tumenge o Del. Amen. Sfântsol tu o Del, pastor Laci, laši vorba, e kadea si, čačes nai kaver fialo, kadea si čači vorba ke o manuš trubul te avel maklo, sar avel ame sa o prijarimos la lumiako, la Bibliako, ma te na avas makle, te na avas te phabos ande jag le Suntune Duhoski, či anglel khanči. O Sunto Duho si kaj azbal, kaj paguel, kaj transformil, ai me phenav, me reserviv kača vorba adjes pe muro traio ma ek data, sar phenas katse ne angla, ek fresh anointing. Te avel ame ek fresh anointing pe kado nevo berš, te avel ame neve revelasioni, neve vorbi, te šaj skepil pe amaro narodo. Amen. O Del te sfuntsol tu, pastor, ai kamav te žav angle ek buči kaj kamav adjes te vulavav tumenca, vi mi či kamav te avav lungo, ke či kamas te čiaras tume o pervo džes, kadea kašte te gugliol tumenge, te šaj majaven, ke či kamas te avas, te anas phare buča, numa kadea kamas te das tumenca duma straight forward, kadea direkto kaj buči, ke či kamas te komplikisaras tumaro traio, kadea but konfuzion si ando traio, ai mai amite mai konfuzis tume opral. Numa zumavas sar mai mišto te šaj anas tumenge o dikhimos. Ai adjes o title kadale šičarimasko bušol, kon šaj avel ando leadership. Ke musai te dikhas pale, ke musai te kerdžol e buči nai sar kamas ame, numa sar kamel o Del. Ai či akharda o Del savoren te aven lideri, si uni manuš kaj si follower, ai si manuš kaj si lider. Numa o lider musai te avel les ek karaktero, ek kvalifikasiona, ke našti čas varekas. Anda kudo, kamav te dikhes ek buči manca. Ka Del si les ek plano. Ande kudo plano san tu ai me. Ai o Del žanel kon šaj lel sama katar lesko biznis, katar leski buči. Našti čol o Del varekas, vo žanel kas alol, ke žanel ke kudo manuš lo kapablo, able, te šaj kerel kudea buči. Žanen vi, o Del vi tu kaj san manuš, žanes, ekzempel, kon šaj vazdel kača skafilia, kon naštil. Me žanav ke duj šavore zurale vitjaza vazden kako kher. Ma duj cinore bebeturi či žanen. Vi ame žanas saj keras e diferenca. Vi o Del žanel kon šaj phiravel ek buči, kon šaj phiravel ek khangeri, kon šaj phiravel ek grupo, kon šaj kerel, ai kon naštil. Vi o Del žanel. Ma phenav tuke sar žanel o Del. Pala čo divano vo dikhel ke pago džilan. Karači desas duma ek fialo, adjes des duma kaver fialo. Adjes alares kaver fialo, ai tegar alares kaver fialo. O Del kaj dikhel ke barilan, vo žanel pe sos kaj te plasil tu mai mišto. Anda kudo kamav te phenav tumenge vareso. E buči le Devleski si ek bari buči. Nai prosto buči. Ek importanto buči si, ek kuči buči si, ek sunto buči si. Anda kudo, kamav te phenav tuke, našti keres la tu korkoro ek ženo. Žanes ke bušol katse amende ai amerikanisko, ai ingližisko, kaj phenel ek manuš kaj si les vo ek banda. One man, one band show bušol ke varekaj vo so kerel, vi džilabel, vi bašavel, vi e gitara bašavel, vi khelel sako fialo. Našti keres tu sako do. Varekaj trubul e buči vuladi pe mai but žene. Anda kudo ame e škola katse kaj sam, sam katse te žutisaras tume, te šaj vulavas e buči pe mai but žene. Mai but žene kaj si kapablo, mai vorta žal e buči. Mai but žene, ek phari buči, mai vušoro vazdas la, sar ek ženo me te vazdav o kher, naštiv. Ma te sam mai but žene vazdas les. Anda kudo ašun akana, mišto so phenav, punto si. Sako manuš te kerela pesko kotor, so da les o Del te kerel, ai ame ek havres te žutisarasa pe ek havreski buči, sar akana musai te phenav. Ok, ekzempel lav kadea pa sistemo la khangeriako, na? Si tu le phral kaj putren, le vudara, rašaren ande khangeri, čon li mikrofonuri, čon le buča, lengi buči si kudea, lengi partida. Vom aven tar le muzikanturi, vom bašaven, vom keren, si tu kuko kaj phiravel le džilea, leski partida si, te kovlarel o ilo, te rudžin pe, te kovlarel e prezenca le Devleski, vom avel tar o pastoro, vom avel tar kuko kaj čidel le love, ai sako kerel cinore buča, ma kerdžili e bari buči mai vušoro. Čhino sastavel, ai phare sastavel, žavan ek angri, ašarav les kamina, cav le mikrofonuri, vi džilaba, vi bašava, vi sa, vi prediki, vi čidav le love, vi kupaima anal terne, vi anal phure, vi kuko, del le manušeske pa šero, ai phenav tuke, či žala but ke šupil pe, kerdžol problemo, varekaske či anklela mišto. Ma te si ke manges makhlimos, ai te makhel tu o Del pe kudea buči kai da tu, keresa la profesionel. Džanes sostar? Ke o Sunto Duho kerela la anda tute. Sako te kerasa amaro kotor, ai ek avres te žutil, sa le šavore te makhel o Del kai džilaben mange, kai predikiv, mai vušoro mange, ke vularde prezencija, ai vužem kana žas te predikis, si but mai vušoro. Amen. Ai kamas te dikhas arat, ke iskada mange o Sunto Duho, savendar manuš trubun ame, kadea phenav trubun ame, savendar manuši kai trubun ande buči le Devleski, te šai kerdžol e voja le Devleski. Si te anav štar panš punturi, fugo si te phenav le, no skurto, ke sar ke phenau latsi, či trubul te konvertiv tume, ke tume žanen e vorba le Devleski, numa žanen pa soste si te dav duma. Amaro phral o Jimmy sai žutil ma ai džinel mange ano Exodus, kapitolo 18, verseto 21, pe ek verseto si te keras buči. Ai Exodus si dujto Mozes, kindima jo, dujto Mozes, kapitolo 18, verseto 21. Amaro phral o Jimmy džinel ingližisko, me phenav romanes, ai kadea ačharas. De Jimmy. Amen. Amen. Moreover, you shall select from all the people able men. So, mai but sar kakos, trubul te alosares maškar o narodo manuš kai si kapablo. Such as fear God. Kudolendar kai daran katar o Del. Men of truth. Manuš kai si ando čačimos. Hating covetousness. Kai si lenge graca, kai vuricin le buča la lumiako, materialo, ai te avel lenge drago le buča la lumiake. And place such over them to be rulers of thousands. Ai len sole te aven birevuri opral pa mia, rulers of hundreds, opral pa šel, rulers of fifties, opral pa 50, and rulers of tens. Ai birevuri opral pa 10. Amen. Amen. Amaro Dad, mangav ande kadea rat e Sunto Duho te phiraves ame, te dirijis ame, te des amenca duma, te sikaves amenge, ai te na avel kerdi, Devla, amari voja, numa tu te des duma le narodosa, te šai alaren o čačimos ča vorbako. Nais tuke, muro Del, anda kada narodo kai si katse, kai dikhen ame vi po Facebook, ai vi po Zoom, ai arat de duma, Devla, če narodosa, anda anav le Kristosko, ai khangeri phenel. Amen. Amen. Okej, o pervo punto kai dikhas, rode maškar tumende narodo, manuš, kai si kapablo, kai birin te keren. Rođi trubul varekai te dikhes akana, te rodes manušen, na kudolendar kai phenen našti, či žal pe, des le bučori te keren, meken la anda vas, phene cos le odivar te phiraven i khangri, či žanen, cos le te džinen ek verseto, či žanen. Sar sai cos kudole manušes te avel lider ande ek buči. Kana nai kapablo te kerel le mai cinore buča. O kaver džes pušla ma ek phral, sar te keras ke onivar cas phralen, ai sar cas le strazo mangen pe bare, sar te keras, phenav, kodo si čiri doš. Ke žanes sar dikhes ekhe phrales čačo? Kana kerel le cinore buča, ai lo čačo kal cinore buča, avela čačo vi kal bare buča. Co manušen kai si able, kai daštin te keren. Na kudola kai des le ek buči te keren, ai phen me či mai keren la khanči. Meken la po drom, cos les te keren ek buči, ai žantar, ai mekel tu maškar o drom. Vi o Pavlus ekhe manušes, lelas les pesa kana godi sas bare misioni, ma phen me kana avilo problemo, našlo khere kai mama. Dujto data kana trubulas pale te žal, o John Mark si kudo, kana trubulas te žal pale mangelas te žal, ai phenela leske tu nai di manca. Sostar? Ke arat či meklan ame po drom. O Del či kamel te kerel manušenca kai nai capable, kanai kai chi birin, kai chi nai nashtin. Nashti lel vo o lead, nashti tsos les pe khancheste, sostar ke nai capable, nai able te kerel kudia buchi. Ana kudo butivar dikhlam, phral, ke line uni bucha andel vas, musai te phena puterde vi khangeria. Ai mukle le, gele so gele, ai mukle le kadia. Chi dine nogor. Line pe uni phral te keren outreach, te putom te jan te mai puflaren e buchi, te jan te anen manushen. Kerde so kerde, kerde duvar, trivar, dikhle ke chi avel o narodo, mukle kadia, gele tar keri. Uni manush line pe te vazden khangeria, uni manush gele te vazden, te keren evangelizacion, a gele ek data, chi mai gele duvar. Uni manush line pe te tson pe te gilaben, te keren coral, uni manush line pe te keren CD, chi angliso lenge khanchi. Anda kudo trubul te dikhes, trubul te rodes, dikhlan so phenda, shun mishto divano ano 18-to. Ano, kai samas, 21-to, na? Dikh so phenel. Mai but sar sa, trubul te alos narodos mashkar tumende manushen, mushen phenel, kai si capablo. Tu trubul te select phenel amende, selectisar si te rode kakales, kako tsoles, ke kako janas ke biril te kerel. Ai varekai trubul te dikhas, ke trubul ame manush kai birin te keren e buchi. Nashti tsas ande buchi manushen kai janas ke dopash drom si te meken amen. Nashti kerel o Del buchi kudole manushensa kai janel ke dopash gindo si tu. Kai ferdi dopash si te keres e buchi, va trin furtarea, va dopash ana dopash. Chi jal pe. O Del rodel kasavenar manushen kai janen ke si te jan janogor. Manush kai ghevdin, kai inkeren, te inkeren janogor. Manush kai janen ke des le ek buchi, ai janes ke acomplil la, pherel la, kerel kudia buchi. Amen. Akana jas angle. Duito punto. Phenda, rode mashkar tumende manush vi kai daran katar o Del. Kai daran katar o Del. Ai akana, kamav te phenav ke chi kamav te daras katar o Del, ke o Del si monstro, ai hal tu, ai si les bare dan, ai kerel tuke baio. Nu. Phenel manush kai daran katar o Del si ke respektil le Devles, ke vo si lesko rai. Daral katar o Del ke pachal o mui le Devlesko, ashunel ka glaso le Suntone Duhosko, ai lel pe pala Del, ai kerel so Del del le zakonuri. O Del phenel kako trubul te keras, ame kadia keras. O Del phenel kakala bucha na ker, ame chi keras. Respektil, daral le Devlestar. Manush kai chi daral katar o Del, janes so bushol, ke kerel so kamel. Manush kai chi daral katar o Del, phenel so kamel, tromal te phenel so vo kamel. Ankalavel doktrini avri, ankalavel dikhimata avri, tsol le manushen te keren bucha kai nai dar o Del, kudo si manush kai chi daral katar o Del. O manush kai lel daral katar o Del, lel pe pala zakono le Devlesko. Manush kai daral katar o Del, ashunel ka glaso le Devlesko, respektil e authority. Me dikhlem but manush kai chi daran katar o Del, ai keren so von kamen, phenen so von kamen, nai lenge lajav, phenen ke butom katar o Del si, keren metodi, phenen jeli, keren bucha, anen doktrini bigoresko, keren sar von kamen, ai butom phenen ke butom von daran katar o Del. Nai chaches. O chacho servitoro, kai daral katar o Del, respektil le Devles. Chi kerel chudato metodi. Chi lel, chi ankalavel kaver doktrini. Chi kerel bucha bigoresko t'asal e tsem tai lumia katar e khangeri, katar o Del. Chi kerel bucha bigoresko kai te manush te tson pe te daran lestar, te pukeren sostar, ke dichol pe ke si les e dar le Devleski. O manush, o servitoro daral katar o Del, na ke monstro lo ke hal ame, nichi, ma darav, respektiv. Sar ek manush kai daral tar pesko dad, chi darav katar muro dad ke lel muro shero tele, ma darav te na anav chogi viasta. Chi jav avri te kerav baiuri, ai kerav problemi te anav paguba pe muro dad. Ma sim ek manush kai darav, kai respektiv muhe dades, ai lav sama sostar ke si mai dar tar muro dad. Ana kudo phenda maškar tumende alon ekhe manušes vi kai daran katar o Del. Ane kado berš kamav, phralale, te čačes savore ame te avel ame le Devleski dar. Te avel ame the fear of God. The fear of God si vareso desa importanto ke kana vi daras katar o Del, les tu sama te na šubis tu, les tu sama te na keres bezer, les tu sama te na holjavos, les tu sama te na keres buča čore, les tu sama na ke daras ke mudarel tu o Del, ma si tu respekto katar o Del, pačas o mui le Devlesko, ašune so skan ka Del. Ana kudo trubul te avel ame dar ai o respekto le Devlesko. Džas angle. Po me phenel, o trito punto, phenel manuš kai si ando čačimos. Ai anav ek vorba kai anda hanci violaci. Ek servitoro trubul te trail ando čačimos. O čačimos si o Jesus. O Jesus si e vorba. Ek servitoro trubul te trail pala e vorba e žuvindi le Devleski. Manuš kai trail ando pačamos, trail pala e vorba le Devleski. Ai akana kamav te pušav tume vareso, žav katka hanci maškaral. Kamav te pušav tume vareso. Sar saicas ame servitoron te servin, te aven lider, kana či žanel e vorba le Devleski, kana nai ando čačimos? Pušav tume, sar keras? Servitoruri, lider, ma vo či žanel e vorba le Devleski. Ma so phenes, Stevo, me žanav sa le servitoruri žanen le verseturi, predikin. Jo, jo, mišto, nai problemo. Ma me žanes so phenav, manuš kai či žanel e vorba ai či anel o čačimos? Manuš kai žanel e vorba, o čačimos, ai či kerel pala so phenel e vorba, me phenav ke kudo manuš či žanel e vorba. Sode servitoruri si pe kača vrema, kai dikhlam, con pe, han pe po Facebook, keren penge dilimata, cipin, keren, den armaja, džan kal trušula, keren kadala buča. Ma so si kodola? Žanen e vorba, žanen la e vorba, ma so si, nai ando čačimos. Ai trubul ame manuš kai si ando čačimos, servitoruri čače trubun ame. Servitoruri kai train ando čačimos. Servitoruri kai si le e vorba le Devleski, kai si le o anointing, kai si kana predikin te dikhes ke azbal le manušengo traio. Ai či phenen kaver vorbi, či phenen hohaimata, či phenen vorbi dile, či phenen vorbi, numa so keren, len pe pala e vorba e žuvindi le Devleski, so phenel o Del von phenen. Phenen e čači vorba kai avel katar o Del, o Del si o čačimos, o Jesus phenda me sim o čačimos. Ai trubul amare servitoruri te bešen, dikh so phenel, alosar manušen kai si kapablo, manušen kai daran katar o Del, ma po me phenel manušen kai bešen ando čačimos, pa servitoruri kai si ando čačimos. Žanes so si kudo? Ke bešen ando Kristo, a o Kristo si o makhlo le Devlesko, bešas tela makhlimos, tela anointing le Suntone Duhosko, bešas ane vorba, ai trubul te bešas ando čačimos. Servitoruri kai anklen avri anda hohai, anda e vorba, ai nai le o čačimos, pušav tu sar ašunes leste. Sar te ašunas kal servitoruri kai nai le o čačimos, phralale? Sar te ašunas kal servitoruri kai či anen e vorba e čači le skepimaski? Sar te anas, sar te das duma, sar te keras manušenca te cas le lider, kana či train ando čačimos? Ke či phenav me akana ke čoren va hohaven, ma či anen o čačimos la vorbako, bandžaren, keren sar von kamen, anen pengo dikhimos. Rode maškar tumende manuš kai bešen ando čačimos. Me dikhlem manušen kai servin, numa phenen penge servitoruri, phralale, ma train sar le pajanuri. Phenen penge manuš kangriake, phenen penge ke servin ane buči, ma po me dikhas ke lengo traio train sar ek pajano. Kadja han pe, kadja maren pe, kadja cipin, kadja keren, sa ek saro sar te avel ino manuš lumiako. Aresen pe l punturi kaj train sar von kamen. Ma naj o čačimos la vorbako. Ma naj o čačimos ande lende. Servitoro trubul te avel čačo. Pa kudo prižares les ke čačo lo. Pa kudo prižares les ke daral katar o Del. Dikhes ke telaj autoritelo, akana o laci phenda, le apostoli sas ande phuv, aj dine sa o can ka Del, o čačo servitoro daral katar o Del, col pe tela leski autorite, aj aradžol pe ke tela autorite le Devleski, aj musai te phenav, aj kaj dikhen le benga, le duhuri le čore, aj vi e lumia ke san tela autorite le Devleski, vi von daran tutar. Sostar? Ke von dikhen ke si jekh maj baro tutar. Ma kana či dikhen e autorite le Devlesko opral pa tute, či daran tutar. Kana daran tutar, kana respektin tu le manuš? Kana tu daras, respektiz le Devles. Kana tu san ando čačimos le Devlesko, me phenav tuke ke konik našti avel aj phenel tuke vareso. Sostar? Ke san ando čačimos. A žanes so si o čačimos? E vorba, e žuvindi e Devleski. Mangav tume, phralale, našti kerasa me phirasa, aj te keras te phenas le Romenge paramiči. Kadea phenav, sas ek pastoro varekana. Sa leske prediki bazime sas pel paramiči, kaj žanelas vo maj anglal. Sa paramiči phenelas. Ek gažo gelo kadea, ek gažo kerda kadea, ek phuro kerda kadea, ek phuri kerelas kadea, o gažo pe kranža, o gažo pe čar, o gažo no paj. Sa leske prediki, sa žanas pel paramiči. Ta le Rom žanas ke kangre šunenas paramiči, či maj šunenas e vorba le Devleski. Manuš kaj si ano čačimos, con kan mišto. Kaj trail ande vorba, kerdžol skepimos, kerdžol liberasiona, kerdžol suncomos. Ašun ane džes, phenav tumenge cino testimony, dav atunči maj lokores andre ano kaver punto. Gelem kaj misiona gažikani, avilo ek pastoro, predikilas. Ala pe te predikil. Anga Del phenav tumenge, phralale, na. Sar la pe te predikil, aj vazda, aj vazdelas, avelas o anointing. No džanes so si pherdo kalore, nesala gaže. Anklenas tuke le benga avri, le demonuri, laci, le gaže, na phenel tumenge, šadenas. Ferde ande predika, le benga anklenas avri, sar kadea sar ramol pe o Kristo, kana predikilas, le benga kaj anklenas avri, kaj tribucinas. Le avenas le kaver, rakle gaže, aj lenas le, ingrenas le ande sobi te rudžin lenge. Ferde ande predika, sar predikilas o gažo, le benga, le duhuri, le čore anklenas avri. Žanes sostar? Ke predikilas e vorba le Devleski ande power, ande zor, ando čačimos, čači vorba anelas. Aj le benga, le duhuri, le čore či reptinas ande l gaže, či hodžalas te rudžil lenge, žanta, ferdi pala anointing, pala zor kaj sas ande kudo gažo kaj predikilas, žanas tar le benga avri andal manuš, kado si power, kado si ke si ando čačimos le Devlesko. Me phenav tumenge, len sama, bešen ando čačimos, aj roden te aven čače ande vorba le Devleski. O štarto punto phenel, te vuricin, kaj phenel, te vuricin e buči varekaj, kaj si manuš pe ko, pe l džeri la lumiake, kaj pharol andal materialo, kaj pharol andal love, kaj mudarel pe andal love, kaj mudarel pe andal materialo, rođi, kudolestar manuš na co. Kaj drago leske le buča, kaj so goda sa pel gavalo, sa priority col, o kher, le love, le džela, kola, pharol te avel les dželi, mudarel pe, materializmo, maj but buča lumiake. Kudo manuš našti cas les te avel lider pe buči. Sostar? Ke kudola dželi si te avel, e Bibla phenel so si pherdo čo ilos te phenel čo muj. Sa kado si te anen. Ana kudo o Del kamel te del pozisiona kaj ek manuš kaj si o Del number one ande lesko trajo. Kaj ek manuš kaj si e buči le Devleski importanto leske maj but sar sa, mekel vi pesko gav, pesko kher, peska familia, peski buči, pesko pride, mekel pe sar phendal laci, sar e memeli Bilal, aj mekel te dičhol e raza maj but le Devleski. Garadžol palal pala firanko kudo manuš kudolesa o Del servil pe. Manuš kasavestar kaj peravel pe, kaj telarel pe, kaj či rodel vo pesko mai anglal, kaj lo pe ko, pe sako džela, kaj ferdi le buča la lumjake si leske interesno, mai importanto leske te mekel e žaltar ano gav, sar te žal kaj kangri. Mai importanto leske te žal te hal te pel, sar te žal kal nasvale te rudžil pe. Aj kodolendar manuš phenel na lo sar kosavestar. Na, kuma trubul te rakhes eke manušes, aj šun so phenel amende. Kaj vuricil, hating. Kaj hatil, kaj vuricil, na, či kamav me kadala džili la lumjake graca le mange, mange number one priority, pervo buči, si e buči le Devleski. Kaj kamav te kerav e buči le Devleski. Me phenav kadja. Dali ke si tuke drago mai but e lumja, le buča la lumjake, o materialo, musai te phenav, sorry, našti aves leader. Aj našti džinav pe tute. Dar mange te džinav pe jek leader, nas me nas te lav ma pala jek leader, kaj hal les mai but briga la lumjake sar e briga le Devleski. Me nas te phenav, me či lav ma pala tute, ertisar mange, me našti lav ma pala tute, mai but te hal tu briga mai but anal džili la lumjake, sar te hal tu briga ana e buči le Devleski, haj te na dikhav ke naj či san capable, či daras, či san ano pačamos, haj rodes mai but, haj tu te kerdos mugo leader, ertisar, me mange dar, me našti lav ma pala tute. Les tu pala jek manuš kaj dikhes ke biril te kerel. Les tu pala jek manuš kaj dikhes ke daral katar o Del. Les tu pala jek manuš kaj dikhes ke lo ando čačimos. Les tu pala jek manuš kaj dikhes ke naj les kanči ande buči la lumjaki, kaj telarel pe, aj kaj si les o Del o pervo placo, aj vo telarel pe, aj či dičol vo, aj mekel le Devles te dičol ande lesko trajo, pala kado manuš phenes, pala kadalestar manuš lav ma, ke žanav ke ingerel ame ande sa o čačimos. Akana, konkluziona, phanava, panšto punto. Ašun. Te si tu kasavestar karaktero. Ke kapa karaktero dem duma, na? Manuš kaj si capable, manuš kaj daral katar o Del, manuš kaj bešel ando pačamos, ando čačimos, manuš kaj naj leske, kaj vuricil le buča la lumjake, kaj si leske o Del o pervo placo, atunči diklan so phenda, phenel, cava les te avel ruler, las ame ame kadja lokores, pe 10 žene, pe 50 žene, pe 100 žene, aj pe 1000 žene. Eta la čo pučin so si. Kana san kasavestar manuš, o Del atunči col tu te aves, so phenda ne laci, kudo kon kamel te avel baro maškar tumende, te avel o mai cinoro. Eta o manuš kana cinjarel pe, akana dik sar bararel les. 10, 50, 100, aj pe 1000. Aj kadala si buča kaj col o Del angla tute. Kadala si le buča kaj mangel tu te avel, ke dikhel ke sanas čačo ane l cinore buča, bararel či buči mai, aj mai, aj mai, sostar, ke dikhla čo ilo, ke dikhla ke daras katar o Del, ke dikhla ke bešes ano čačimos. Anda kudo, kamav te phenav tumenge, lokores getosarav, kaver data mai si ma jek part te kerav, aj sar te aves jek žutitori ande buči le Devleski, aj vi kača kamav te cav paše, kamav te cav paše kača. Te les tu sama kasa keres buči. Te les sama kas cos tusa ande buči kaj servil tusa. Ke butivar code manuš manušen pesa, aj kerde lenge problemo, dizastro. Ana kudo kamav te les sama vi tu, kado andem vi amara školake, te les sama vi tu kasa cos tu, kon kerel tusa buči. Ke amenge ma zoleta kako lašo lo, kristiano lo, haleluja, ma vo pome me palal lo haleluja, hal čo trajo. Les sama mišto kasa cos tu, anava tumenge mai palal kudo, aj me phenav kača buči. E buči le Devleski desa bari buči si, kadja le ma. Ma ame saj keras la kadja vušoro te avel, aj te kerdžol e buči maj dragostoso, maj mišto, te sikelas ame pala Sunto Duho, te mekas pala Del, te bešas ano čačimos, aj te keras sako amari buči, aj te avel o Del priority ane čo trajo, e buči le Devleski žal suntsome, benime, aj kerdžol e buči le Devleski. Amen. Me phenav nais tuke Devla, ke saj vuladem kado message, nais tuke Devla, ke le phral pačav ke kerdan le te alaren, aj te dikhen vi von sa kadia, aj naisiv tuke Devla anda kača pervo škola, naisiv tuke anda message le latsesko, naisiv tuke anda l phral kaj sas katse arat, ke samas dosta phral, samas upral pa 70 žene, but žene ankliste avri, ma žanav ke si vi po Facebook žene, žanav ke azbadan bute manušengo trajo, lam amenge vareso pre adžes, aj kado žanav mo Del ke tu mardan ane amaro ilo, aj Devla kana trubul ame, Devla si ame rezerva ane amaro ilo, kaj saj uzis či vorba e žuvindi. Nais tuke mo Del anda e škola Bris, nais tuke anda l phral le studenturi, aj nais tuke Devla ke tu žutis ame te žas angle anda anav le Kristosko, aj khangeri phenel. Amen. Amen. Me anglal sar te getosarav, Ferdi, kako mamav te phenav, pale si ame programo sako džes, kaj si te žal po Bris, de katar le 12 časuri lel pe, aj teghara ginima ko Njamco kal 12 lel pe te predikina, teghara luine lav te phenav, aj teghara si te predikil o Jožo, Jožo te preparis tu, a o Laci Frankfurt, von si te anen e škola pe teghara, a po me luine, sa o kurko si te žan pri čomata, aj paraštune atunči pale las ame katse kaj škola. O Del te suntsol tume, dav kal phral, te si varekas te phenel vareso, mek o Del te suntsol. Amen. E pača le Devleski tumenca. Ašunen man o Goce, lav tutar un minuto. Amen, ašunas tu, džani, ža angle. Ok, kamava šukar vorba andan pastore Stevo, las la opre, pa mugi partija lem katar o Del, aj lem tutar vorba laši, suntsome. Aj kamava te phenav vi me vareso, Laci, pe čiro mensaje, de 30 boš palpale, 25, 30 boš palpale avilo ek gažo te sičarel ame. Atunči de 30 boš nas kadala školi kaj si akana, kal gaže kaj si le mis, numa avelas gažo amende khere. Aj ke avel amende khere, da ame o estudio, aj phenge dikhen ka kadalasa getov kado estudio, aj po me pa trin šon pale las amen. Numa ankala da ek memeli, pastor Laci, ek memeli cinogi, cinogi, phabardi, kali, o bruma perelas palate, aj na šukar, griaca memeli cinogi, aj sa phabardi. Aj por me ankala da ek memeli nevi, vuži, čisto, so si e memeli, vuči, sai, šukar. Kaj drago tuke vi te cos la ande vitrina, te dikhes pe late. Aj pušla amendar katar el šavo mandar, savo kamen te aven tumen, savi memeli kamen te aven tumen. Aj ame ternoge atunči de 35 boš palpale, dikhas pe memeli e šukar, e vuči, e sai, e vuži, e čisto. Phenge na, na, na dikhen pe kudia, phenge. Kado si o manuš kaj nakhel po 15 boš, aj savo kadia nevo lo. Sa ande vitrina lo. Sa kadia mišto. Numa ame trubul te ava le servitorja kuča memeli, kaj hantsol, kaj skezol, kaj žal e zor, kaj amurim či dičol pe šukar, numa kerda peski buči ando trajo. Amen. Servimos. Amen. Kado kamavas te mocav tumen, o Del te suntsol tumen, pača le Devleski tumenca. Amen, amen. O Del te suntsol tumen savoren, phralale, gindima ke getosaras, naisaras tumenge savorenge kaj len tumenge vreme, amenca ande ek than, das tumen amari vorba, ži kaj patradži žala kado jekh programo, aj thas am maj bute ženen, aj vil žene tumen žutin ame maj zor kaj aven andre, na? Anda kodo te žutil tumen o Del, tumaro ministero, tumari buči, sa so keren, aj kamavas te mekas tumen ande kado gindo, ande kado pačamo, e buči le Devleski žal angle, trubul te alaren vi, phralale, ke vel žudaja, kana line pe anda žudovizmo, te den ando kristianizmo, maj line džel i žudovicka opre. Por me paguv džela, džela 100 procenti kerdžela kristianisko. Te avem el Rom, maj džel i romane opre, po zakono, po respekto, pel brš, pe godži, pe krisa romai, vi kodo sas lašo pe koda vreme. Adžes trubul ame čisto e vorba le Devleski. Te žutil, suntsol tumen o Del savoren, pa muro pacma. Ašen Devles aj dikhas ame ži teghara, aj čačes kamav tumen savoren, o Del te žutil tumen. Kamas te penas inke jek anonso, pastor Laci, pastor Stevo, ai sa ka amare pral. Kamas te akaras tume velkomen akana kurke kaj 9 časura keras po Zoom ai po Facebook jek misiona rudžimaski, katar o programo Av Manuš Rudžimasko, ai kamas sa e servitoron, sa e pastoron, sa e kangeran, te akaras tume velkomen pe gadi misiona rudžimaski, kote si te avel amaro pastor Laci, o pastor Stevo, o pastor Jožo, o pastor Laci si te anel jek vorba, ai mangas tume velkomen te aven sa amenca, kaj kurke, kaj 9 časura, mure pral. Nais tumenge, svincol o Del tumaro trajo, ai pača Devleski. Amen. Devlesa, pastore, dikha me te gara, servitoria, suncol tume o Kristo. Devlesa, pral. Pača le Devleski pe tume, o Del te suncol tume. Devlesa, pral, suncol tume o Del. Devlesa, pral. Devlesa, de tume.